hueco que está ubicado topográficamente en el mediastino medio, delimitado lateralmente por los espacios pleuropulmonares. El corazón es una bomba expelente e impelente. Se dice que es una bomba impelente porque va a recibir sangre a través de las aurículas, y va a ser una bomba expelente porque va a expulsar sangre a través de los ventrículos, los cuales van a llevar la sangre a todos los tejidos. El corazón, según su configuración externa del corazón, el corazón va a constar de lo que es la base, la cual va a estar, se va a caracterizar porque va a estar ubicada hacia arriba, hacia atrás y hacia la derecha, mientras que el ápice o vértice se va a ubicar hacia abajo, hacia adelante y hacia la izquierda. Bueno, vamos a empezar a hablar de lo que son los focos. Vamos a tener lo que es el foco aórtico. El foco aórtico va a estar ubicado en el segundo espacio intercostal, en el borde derecho del esternón. Claro, el foco aórtico. Vamos a tener también lo que es el foco pulmonar. El foco pulmonar va a estar ubicado en el segundo espacio intercostal, en el borde izquierdo del esternón. También vamos a tener lo que es el foco tricuspidio. El foco tricuspidio va a estar en el borde izquierdo de la base del apéndice sigmoides. Vamos a empezar a hablar de lo que es el foco mitral. El foco mitral va a estar, se va a ubicar entre el cuarto y quinto espacio intercostal, en la recta de la línea medioclavicular. Y también vamos a tener lo que es el foco auscultatorio de Earp. Va a estar ubicado entre el tercer espacio intercostal. Ruidos cardíacos en la base y el vértice del corazón. En la base del corazón se va a ubicar el foco aórtico y el foco pulmonar, mientras que en el ápice o el vértice del corazón se va a ubicar el foco tricuspidio y el foco mitral. Vamos a empezar a hablar de lo que es el primer ruido cardíaco. El primer ruido cardíaco va a dar origen al cierre de las válvulas auriculoventriculares. Su intensidad va a ser media e intensa, su tono va a ser medio y el timbre va a ser suave, el loop. En las alteraciones, en la inspiración va a aumentar la intensidad, mientras que en la expiración va a disminuir la intensidad. En el segundo ruido cardíaco, su origen va a ser en el cierre de las válvulas aórtico-pulmonares. La intensidad va a ser media, el tono alto, el timbre suave. En el desdoblamiento del ruido fisiológico, en la inspiración el cierre pulmonar se va a retrasar, mientras que en la expiración el cierre pulmonar se va a anticipar. Comenzaremos describiendo los ruidos. El ruido S1 se ausculta justo después del comienzo de la sístole y se debe sobre todo al cierre de la válvula mitral. El segundo ruido, S2, aparece al comienzo de la diástole y es el resultado del cierre de las válvulas aórtica y pulmonar. Ahora veremos la diferencia entre S1 y S2. La zona de mayor intensidad es diferente, apical para S1 y basal para S2, y también la cronología. Si vemos el comienzo del intervalo corto para S1 frente al comienzo del intervalo largo para S2, S1 es de tono más bajo y más largo que S2, pero de tono suficientemente alto para el diagrama. Observaremos ahora la onda pulsátil, la cual debe ser buscada en la zona de inserción clavicular del músculo esternocleidomastoideo, que es donde se encuentra la vena yugular interna. Ahora, la onda pulsátil está en directa relación con la intensidad y es sincrónico con el primer ruido cardíaco. Ahora, en los deportistas de disciplinas de resistencia tales como el ciclismo, presentan valores entre 32 a 48 latidos por minuto, como consecuencia del tipo de entrenamiento a los que son sometidos, lo que conduce a una hipertrofia fisiológica del ventrículo izquierdo que se acompaña de incremento del volumen sistólico. Ahora nos enfocaremos en la auscultación a un paciente con retención de aire. Todo paciente debe ser auscultado con apnea respiratoria y respiración normal, pues nos da buenas impresiones de segundo tono cardíaco y el soplo tricuspidio. Afecta al soplo sistólico de la insuficiencia tricuspidia como el soplo diastólico de la astenosis